This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Zamboanga City Water District taman difícil kuhi con todo fienta usab booster pump ilegalmente. Water District isuspende el ración de agua na pueblo. Cuantos negosyante ta reclama que tarda aproba di ila business permit por causa na instalasyon del water sprinkler. Electric rate na syudad ta está pijo a mediante na caliente tiempo a según na Zamcelco. Este porción ta lleva con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas queridos vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y es el Dateline Zamboanga. Na mas grande noticia esta noche, el Zamboanga City Water District taman difícil sigun kuhi con todo magatausa booster pump ilegalmente. Tekel report di Marifi Tamayo. Ya llevan a Consejo Local el Consejal Vincent Paul Elago el asunto del usada del maga booster pump na syudad. Asegun con Elago, mas ta aumenta este na problema de escasez de agua que ta experiencia el syudad. Siendo akal maga tiene booster pump, hindi segun taman problema na supply de agua, siendo tiene sila booster pump que ta puede hala agua mas que cosa ora. Mas que ta implementa segun rasyon de agua el Zamboanga City Water District, hindi segun ta sinti con este el maga tiene booster pump. I remember way, way back when I was still a neophyte councilor of this August Hall, there were talks already that one of the reasons why tachene kita problema na agua, kay chene mga gente, residente, chene mga establecimiento, tahala con el agua bien fuerte para salva, para chene sila grande tanque. Pero chene tabiola por causa directamente a tahala con el agua. Hindi patapasan na tanque chene a derecho linya para tira na mga gripo, na dila faktoriya, i na mga residensya. El Local Water Utilities Administration o LUA amo el taregula con el usada de este maga booster pump, pero asegun con Elago, hindi ele asegurao si ta puede ba implementa el Zamboanga City Water District con este regulasyon. Keryo pregunta, kosea kita yase para preveni ese mga booster pumps na diaton mga residential y también la mga commercial establishments in the city of Zamboanga. Mientras tanto, y habla el portavoz del Zamboanga City Water District, Raul Rivera, que taman difícil sila kuhi con todo con el magata usa booster pump ilegalmente, siendo fuerte estos esconde. Pero asegun con Rivera, tiene aman también sila con quien ya puede kuhi iya impone el propio castigo. Taapela si Rivera na publiko si tiene sila sabe ta usa booster pump ilegalmente para reporta na Water District para puede sila actua con este. Kasi sinibes kasi namin ma'am no, for the kwan no, di man kita pwede entra na kasa without the kwan del, diba, without a warrant or cosa para kuhi con el mga tausa. Maro kasi ban siya debes kita kwan eh, si tasabi sila na siya neta kwan, takabay sila kita. Takaba sila kwan, so no pwede kita entra na kasa man ase raid o ase kwan kanila. Asegun con Rivera, ta prohibi sila el uso del booster pump ilegalmente, siendo taman deprive este con el otro para tiene agua y tiene también posibilidad que puede este en cuchina con el agua potable del Zamboanga City Water District. Nung obvious na proper way pakilay kita usa ko ng booster pumps. Dapat siya nito sump tank. So water debe directa ele from the dito metro directly from the sump tank, and from the sump tank aliya to po na dito booster pump para hila ko ng agua para dito yun sa na ba ito mga overhead tank. Di kita pwede asa direkta ko ng booster pump from the Jaton main line. Kasi ko sa tapas sa is, deprive kita el agua from the aton mga neighbors. Correct. And also también, no, si Chenet nga booster pumps, for example, si naun neighborhood, Chenet leaking, no sabi kita Chenet leaking, kaber ese agua gali ese leaking, kalile banda on na mga, for example, no. Mga kanal. Then makita man ko ano, Chenet kanal, si. So ese banda li Chenet leaking, hindi lang leta hila agua, pati ese mga buling, mga susi, Takaba kaba sa na kanal, takaba sa hila, and hindi lang, bueno eras contigo lang se entra. Hinda, correct. Nag-distribute se entero dito yung neighborhood. So, entero neighborhood dito yung apekta o dito yung kwan del agua. So, taliya, mga waterborne diseases, kasi niya mga LBM, mga kwan mga gente. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, iya confirma el acting general manager del Water District Reynaldo Cabilin na TV11 que iya subi el agua ni intake del Water District dentro del 2 días ya. Iya subi asigna el agua na normal level del pasado día y ahora poco ya minoraste na 74.10 que tolerable level maskin critical below normal. 100% según siempre el producción del di la planta na pasunaka, por eso normal también el dalida del agua na di ila mga consumers na pueblo y costa este. Yaman sponsor resolusyon el Consal Rogelio Valesco Hijo que tapidi ng Bureau of Fire Protection para sumite na konseho lokal el lista del mga accredited sprinkler installer di ila. Asigun con Valesco, mucho del mga negosyante el tareklama kay tadura aproba del el ila business application por causa tadura sila para cumplir con el instalasyon de sa mga sprinkler system na di ila mga establishmento. Yabli si Valesco, ya sabi el que tiene lang 2 para 3 kompanya el ya saka el Bureau of Fire Protection el serbisyo para instalar mga water sprinkler system na mag-establishmento. Uno de este mga requerimiento que necesita cumplir el mga negosyante sitan apply el business permits. Un buena noticia para kanaton mga ciudadanos donde el electric rate na ciudad de Zamboanga ta estapijo a mediante na caliente tiempo según sa Samselco. Takil report di Marites Espartero. Si subiman asegun el electric rate na syudad, posiblemente minimal lang este. Ese el kose habla el portavoz de Zamselco, Jonald Macrohon. Pero ta depende man también na onde ta saka supply el ahensya si subiba o abaha el di ila presyo, especialmente este tiempo de secas. Manada man asigun onde ta kumpra power supply el Zamselco, este mga tiempo, hindi igual antes. Por eso, no puede pa hablar si subi o abaha pa el electric rate este año. Una ko nakita bawal supply, no, we enough sufficient supply de kuryente para año, although mas hindi nakita el Niño, no. Number two, regarding el power supply, power rates, power rate is dependable na rate del market, no, kasi el rate del wind, el fuel, manada sila cost. Siya ba to sabi, baka kinasubi, siya ba to aba, siya possibility aba. Pero el fluctuation del price always depend on the market and manageable sa ele. So, we don't have to worry naman na subikin naman sila subikin grande, but definitely base namin already. So, depende na supplies or only data compral supplies. Hindi lang asegun el ahensya ta saka na own source lang el power supply. Igual na wholesale electricity spot market o WISM. No hay asegun ko sa manlinga sa syudad kay fluctuating el rate pero manageable lang este. Nakita ta sa own source lang with the WISM. The WISM composed of different companies. Only dog change sila, ma'am. Only kita pa rin kumpra supplies. Then we have our data mga nominated power supplies sa kumprita, like na San Miguel, mana-mana na ito nito sa supplies. El rate, fluctuating rate, pero manageable ele. Ta-adverti el ahensya kun al mga konsumidores, ayuda kun al ahensya. Si tiene mga due date pagaya, y si tiene taruba kuryente, avisa na ahensya. Ayuda a segun salva kun el kooperativa. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Antes konsehal sa Dain, yaman junto ya na Team Zamboanga. Konsehal sa Saavedra ta continua esta fiel na grupo di Lobregat y Climaco. Intelligence funds dala na otoridad y hindi na politiko. Konsehala Nuño ta esta siyempre el loyal na su partido. Gobyerno lokal hindi mas puede apela con el dismiss caso de Normy Suari. Este y otros noticia después de cuantos aviso. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Hi, can I take your order? Can I have a butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Butter, saka dalawang bestseller na cake. Okay po. Super combo. Isang iced coffee na. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na! KCC Department Store, more choices. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na! KCC Department Store, more choices. There's nothing like this kind of excitement. There's nothing like this level of kilig. There's nothing like this feeling. There's nothing like you. There's nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Mix and match with your Dunkin' favorites with our newest donut bundles. You can choose from classic to premium donut bundles. Charm for only 210 pesos. 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights for only 379 pesos. 3 premium donuts, 9 classic donuts. Famous for only 409 pesos. 6 premium donuts, 6 classic donuts. Classics for only 360 pesos. 12 classic donuts. Awesome for only 549 pesos. 8 premium donuts, 8 classic donuts. Supreme for only 559 pesos. 3 premium donuts, 15 classic donuts. These are all our newest donut bundle of charm. This has been brought to you by Dunkin' Pasalubong ng Bayan. Mga Mars, ito na nga! Na-discover ko na how to get more with Moringa O2 with vitamins and nutrients from natural oils. Moringa O2 keeps your hair strong, thick, and smooth. Kaya sure na less hair fall, less dandruff, and less breakage. For the whole fam. Ang secret, mga Mars, just prepare, cleanse, condition, and protect. Kaya join us and get more with Moringa O2. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish latte for only 150 pesos. Iced coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Na noticias de política na ciudad, el antes concejal y abogado Melchor Mel Sadain yaman junto yan na Team Zamboanga. Taki el report. Otro retrato también el llaman viral que Facebook post del antes congresista Celso Lobregat ayer. Este el retrato donde, junto el congresista Celso Lobregat, alcalde Ben Climaco, el veterano concejal, attorney Melchor Mel Sadain del Distrito 1. Na entrevista con Sadain este aga na TV11, Elia admiti que yaman junto ya ele con el Team Zamboanga, como cosa Elia habla na sumagapasaw social media post, donde yaman siya ele el post del Unification y Reconciliation del dos antes alcalde Celso Lobregat y Climaco. So, yesterday, ele balik kumigo, oh Mel, if you're available, join me and Mayor Beng na lunch, no? So, it's like kami lunch ayer junto, no? And then we discuss about you know, Team Zamboanga, how it was formed. ¿Dónde se sucede el lunch? Alis siya na uno del mga Korean restaurant Lina Pueblo, okay. No? So, until such time, Ablale, willing to man join. Ablale, Mayor, tayo junto con ustedes and you're already opening up to be what's happening in Team Zamboanga. So meaning, here to trust conmigo and I'm joining the group. Ha? So sila, after the lunch, oh, picture-picture kita. Ha? So, ito kami picture, rest kami. No? Si Mayor Beng, si Mayor Celso, yung ama kila sa liara na tali-tali Facebook, social media. Asigun kun sa dain, alegre ele na reunion del dos mga-alkalde del pueblo. Ele habla, kenway ele at tiene problema na dos mga-official maskin tiene mga personal opinion na mga asunto baho na kaikwalan administrasyon. Na pregunta, si Cosa ele ta prefer posisyon kore na siguiente eleksyon. Ele habla, ke posible ele bira na konseho lokal o depende pa si Cosa el desisyon del sumagauban na partido. Actualmente, Sir Bert, durante del demon meeting while having lunch, no, the two mayors made it clear that up to this very moment, there is no definite yet as to the lineup. In fact, even the top four, el dos kongresista, mayor, vice mayor, no ay pa. So it's just a pooling of, you know, mga possible supporters na Team Zamboanga, and I am one of those. And what is very clear lang, akel mga incumbents in Tawara, these are the sure bakit a candidate for the line-up. In my case, if you will ask me what Jose Plano, as of now, I'm in Team Zamboanga, support ako na grupo. See, if they will include me in the line-up, no, assuming, kasi el decision tali kanila arriba, no? Siguro the mio preference is to go back to the council as a councilor. Pero it all depends cosa sila decide na grupo. Okay, but it's important as of now is for the Team Zamboanga to organize first the top four. Sita acorda, kadal año 2019, si Sadain el vice mayoralty candidate del Team Colorado junto con Lobregat, y del año 2022 eleksyon, yakore como vice mayoralty candidate si Sadain junto con el Team Dalipe. Pero del Julio según este año, ya salía si Sadain na Team Dalipe. Bien manada según problema ta enfrente al pueblo este tiempo que necesita por atención y necesita con este considera el mga botante na siguiente eleksyon. Mientras tanto, ya habla el concejal Eddie Saavedra que ta continúa el esta piel la grupo de Lobregat y Clímaco, igual antes se queda alcalde y congresista de la ciudad. Por eso no hay el plano para cambiar para otro partido political. Así con él más quien tiene paman, quien el invita con él otro grupo, el hinde el sigui. Alegre también así con él que llaman reconcile otra vez cada Lobregat y Clímaco. Ya se según sila con este para el interés del mga vivientes del pueblo. Si ta acorda, ya que parte antes si Saavedra del team Lobregat, antes este ginda na grupo di Clímaco. Si Tacorda, talya junto si Saavedra na retrato kaya man po si Lobregat na sa social media account presente na retrato si Clímaco y otro pa mga conocido oficiales de la ciudad. Este para pregunta conmigo, no? Kasi yo como yo, el mi loyalty talila siempre con Mampeng. So, sabi man también tú, el mi sobrino, si Mike, na diferente national na Office of the Vice President. So, hindi lang ita basta-basta habla sila sila atong cuerpo. So, what we have to, on my part, I have also to consult my family and relatives, no? Sa kultura. So, kung kung kita, kay tala si Mambeng, so, alegre kita kay ang junto el dos, el del, el tamo el nuevo ara, grupo amo sa el team Zamboanga. Mientras tanto, para kung sa dain hindi sigun propio si el Intelligence Fund del alcalde Dalipe el ginda na mag-elihido oficiales como konsehal o konseho lokal este tiempo. Debe sigun usa con el 96 bilyon de pesos grande cantidad na mga units del autoridad para del diila intelligence gathering para kumbate con el mga presensya del kriminal na pueblo. Hindi sigun taman match el grande cantidad del Intel Fund del alcalde Dalipe pero o hindi taman match con el grande Intel Fund del alcalde Dalipe na número del mga matansa na ciudad que firme siempre ta sucede. Además uno ya habla el un líder del team Zamboanga antes congresista Celso Lobregat que significante el presencia del veterano Veterano Attorney Consul Mel Sadain na di la partido. Asigun Conele, el puede gayon ayuda si Sadain planya el andanza del partido di ila por causa de su dedicación na buen pao para del buen del ciudad. Si Lobregat ya habla que no hay pa sila final desisyon acerca el di la line-up na siguiente eleksyon. Ahí lang también asigura el concejala Lilibet Nuño con el ota espera el concejala Lilibet Nuño con el desisyon del Team Zamboanga si kung quien sila el pone na puesto para correr na mas alto posisyon na política. Siendo last term yan este año como o este mga tiempo como un concejala del pueblo, siendo taman junta ya asigun el grupo ina proceso ya si kung quien sila el eskuhi. Pero maskin hindi con el eskuhi el suporta asigun y dedikasyon na grupo el dale siyempre 100%. El gobyerno lokal hindi mas pwede apela kung dismiss kaso di Nurmiswari Relatao na 2013 Zamboanga Siege. Takil detalles na report di Marifi Tamayo. Ya habla el administrador y acting city legal officer Attorney Wendell Soto que dol no hay más chance pa para apela el gobierno local después man dismiss el corte con el caso de rebellion y crimes of humanity charges que ya planta el gobierno local contra con Nurmiswari relatao na ataque na ciudad envuelto el MNLF bajo con Miswari del año 2013. Asegún con Soto, tiene lang 15 días para apela el gobierno local desde man dismiss con el caso. Si falla con este hace dentro el 15 días, no hay más según chance para apela pa. Because filing of an appeal must be filed within a reglementary period of 15 days. So if there was no appeal filed within that period, then there's no more remedy on that. Asegún con Soto del septiembre año pasado pa cuando tiene resolución el corte para man dismiss con el caso de Miswari. Pero aquel tiempo, si Attorney Gretchen Panganiban pa el City Legal Officer del gobierno local. Y hindi él asegurado si puede poner atención con este si Panganiban cuando recibe el gobierno local con el copia del resolución. And I think when they received that last year, the city legal office, perhaps then being handled by Attorney Panganiban, I don't know if she was aware of that resolution. Cita acorda y habla el antes alcalde del Ciudad María Isabel Clímaco Salazar na programa Dateline Teleradyo que desconsolao ele cuando yaman dismiss con el caso. Durante el Zamboanga Siege, si Clímaco pa el alcalde del Ciudad y ele el solamente ya para reclamante na caso contra con Miswari. Y habla si Clímaco y recibe ele con el resolución que taman dismiss con el caso contra con Miswari y ta pregunta según con ele si quiere pa ele apela na caso. Pero aquel tiempo, hindi mas según el alcalde del ciudad y hindi mas ele puede apela por parte del gobierno local. Por eso ya envía según ele carta na gobierno local bajo na presente administración si cosa de ila plano pero no hay según ele recibí contestación. Y habla pa si Clímaco que si hay continúa el gobierno local con el caso contra con Miswari después según ele para como un testigo na caso. Y habla pa si Clímaco ta sinti ele duele para con el entero ciudad de Zamboanga, especialmente para con el magay kada víctima del ataque, ahora que yaman dismisia con el caso. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Good morning. Can I take your order? Can I check a butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller na cake. Okay po. Super combo. Isang ice optional. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites with our newest donut bundles. You can choose from classic to premium donut bundles. Charm for only 210 pesos. 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights for only 379 pesos. 3 premium donuts, 9 classic donuts. Famous for only 409 pesos. 6 premium donuts, 6 classic donuts. Classics for only 360 pesos. 12 classic donuts. Awesome for only 549 pesos. 8 premium donuts, 8 classic donuts. Supreme for only 559 pesos. 3 premium donuts, 15 classic donuts. These are all our newest donut bundle of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oo, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man, duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang kidney care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood, malabo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, nakita na ko tao. Ito, okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epekto man. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. ¿Cuántos vivientes sa ciudad tanda siyempre refresca na río a mediante el calor del tiempo? Takil detalles sa report ni Marites Espartero. Este el río de Abong-Abong na barangay Pasunan ka, medyo malubog el agua. Claro el magapiedragal, mahina ya el corrientazo del agua y media porción niya lang del río el tiene agua. Ya alcanza el team del TV11 en antes aga con el familia Esperat ta refresca na kantoy río na mencionado lugar. Hindi asegun intensyon anda na lugar, sino bien menos el agua na río de Saraan. Ya pensa el familia interesa na río de Pasunan ka. Ya sale sorpresaw asegun sila maskin pakilaya, tiene pa un poquito agua na río, hindi igual na otro magarío, bien menos siya al agua. Asegun con Señor Hernani Esperat, otro ya al forma del río na Pasunan ka aura comparando de antes, y posiblemente pasecada ya también este por causa con el secas, si porque ansinay este el forma. Actually, hindi kasi di amon ko naki target di amon salaan, pero enda kami salaan dol menos sa agua, so busa kami rio, so yaliga kami ki pensaba kami no agua, pero yamira kami kaya naman agua, pero dol menos sa agua ma'am, kay dol malubog pa yung poko, siguro pasekada ay katele, so meaning yung mga gente kumuarat tiempo kay holiday tapos ka katon tabi pwede banya-banya. Antes kasi ma'am el tamira kami sa abla kita gane Pasunan ka river dol kuang el rio, el agua fuerte correntazo, pero kung dili ka kami kiara dol sapa ya lang el agua, meaning tat pasekada ka siguro el diaton rio. Aumento de esperat na kondisyon del rio este mal tiempo debe preserva ya con el medio ambiente como el magapono kay amo se tadali agua para con el ciudad. Siguro preserva kita di aton na environment, especialmente al mga arriba el mga ano el palo, kasi sa mga palo mo sa ta agua tagwanta con el di aton mga agua sin tal kaso del nisita kita amo sila nisita ka siguro ma'am. Okay, gracias. Yaman timing asegun ese día caliente el tiempo, bonito también asegun repesca na río junto na familia asegun con Señor Esperat. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El gobierno local junto na Chinese community na ciudad ya uni para man-welcome con el Chinese New Year o el Año del Wood Dragon, donde magalayon dance troupe del Chonghua National High School, Chonghua High School Alumni Association, el Lion Dance Performance na City Hall. Este ta reconoce el significancia del mga Chinese Filipino, donde mas mucho el envuelto na industria de negocio que ta ayuda grande na progreso de la ciudad y también desarrollo. El Chinese New Year, un festival que ta celebra na primer mes del año que taman na base na traditional lunisolar Chinese calendar, donde na venedero día de sábado, febrero 10, el celebración del Chinese New Year na ciudad. Zamboanga Chonghua High School ya conduce el Lion Dance na Centro del Pueblo este día. Taki el report ni Emil Tuban. El Zamboanga City High School ya conduce Lion Dance na Centro del Pueblo este día. Cada año basta cerca el Chinese New Year ta conduce sila el Dragon Dance sa mga establishmento na pueblo aquí na ciudad inabasilan. Every year, every lunar calendar, Chinese New Year, tan conduct kita Dragon Dance. Amo sa one of the way na para man fundraising Yamon School, Zamboanga Chonghua City High, Chonghua High School. And amo tamen si kere mga Chinese para to keep the Chinese heritage in this beloved city di aton alive. Antes sila anda ng mga tienda, ta imbia sila karta para man-communicate con el management del establecimiento. Sí, usually tan send kita letters in advance to inform na tinehan sina. Cover they have the numbers para kung ken man-communicate. Para legal time during the week del New Year, pwede kita anda para man-perform na nila diferentes establishmento. Así como San Luis, tiene sila 5 teams para poder acomodar con el invitación kanila. Ya principiado el sábado, ya pwede sila pasar na City Hall y na City Council. Manada kita ruta, sir. There are 5 teams currently. We have 10 heads of lions. So, onde-onde ka, sir. Tene tala na Ayala, Aquina Pueblo. Ayer, sir, in fact, tala kami na Basilan. So, every year, yes, sir. It started way back 1999. Okay, sir, de cuándo te principia y cuándo se acaba? Yeah, principia kita the last Saturday. Yan, blessing el Diaton Lion na church, na Chinese church, kabar na temple, kabar dire-diretso ya ka, sir, Saturday, Sunday. De Lunes talya kita kun City Mayor na City Hall, kabar kadaykualan ruta ya kami, sir. El pondo desde di ila fundraising ay ginda na di la eskwela, el Zamboanga Chonghua High School, ipara na scholarship del cuantos mga estudyante. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El personajes del Regional Drug Enforcement Unit 9 ya kundi si Bypass Operation Alina Barangay Sangali iya pa aresta con kanda Jehan Asari, Hajang Haja y también si Raj Magampal, residente del Manguso y Sangali. El policía puede confiscar 3 paquetes de aligaw shabu, tiene pesa desde 5 gramo y tal el valor na más de 30,000 de pesos. El policía puede recubrir también con un sling bag que tiene calibre 45 pistola adentro con magazine y 4 magabala. Con estos mga persona ya libayan na facilidad del Zamboanga City Police Office Headquarters para el propio disposición. Mientras tanto, miembro del police muerto mientras el su hermano herido después estos van purpiahan anoche na barrio de Tetuan. Takel report di Emil Tuban. Pulis muerto, hermano herido, después estos mampurpiahan alina barangay de Tetuan anoche. Ya responde al personal del Police Station 6 na Tetuan aquí na Alparo Street enfrente del nuevo hospital. Después tiene man hermano víctima de tiro base na report del police. May tumawag po dito sa atin na concerned citizen at nag-report na mayroong nangyari ng shooting incident sa may area ng sa may along Alparo. So automatic yung tayo po na ongoing that time din yung Zoom meeting, kasama ng investigador, pumunta po kami kagad doon. At nakita namin na pagkarating doon nakabulagta na nga itong subject. Según con el jefe del Police Station 6, Police Major Benjimar Ajibon, ya tiene argumento es Ferdinand Daniel y el su hermano menor si Angelo. Y hace este sale 19 mm service firearms y tira con el víctima na boca. Accordingly, yung sa initial investigation po ng ng investigador natin, ng station natin, ang nangyari yung tinitirhan nila doon is pamana yun ng uncle nila. At pinamana sa kanila, naghati silang magkapatid. At ngayon medyo hindi sila nagkakaintindihan dahil nga sa individual ownership. So nagkakaalitan, siguro nagkapalitan ng mga hindi magagandang salita, kaya nagresort po sa ganon. Cuando herido el víctima, este sospechado tirana su cabeza y muri este on the spot. Base en investigación del police, este man hermano y man peleahan por causa con el diila chehra na diila lugar. Based sa pagkandak natin ng investigation, ang initial motive po ng pangyayari kagabi ay yung property dispute, something po ganyan. So, kuya puede recubrir con el service firearms de Ferdinand y tiene dos vacío de bala de 9 mm na lugar del incidente. Pulis na conduci pa más de la investigación con este suceso. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El personajes del Intelligence Unit del Zamboanga City Police Office junto con el Station 5 Divisoria y otra estación ya conducir operación o law enforcement operation alina mention o barangay iya pa aresta ko si Majaba Lawaan, 36 año de barangay Puliran, Sibuco, Zamboanga del Norte. Esa persona según ta enfrenta el caso de robbery ya sale su warrant of arrest del pasado año o del año 2019. No hay recomendado fianza para el su temporario libertad. Buenas noches. Taki el aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El experiencia cuantos barangay na pueblo el easterlies también localized thunderstorms. Este asegura el leva el ulan, este también el posible causa landslides también flash floods. Pero mayor parte del día, el experiencia asigun kita, maescurana y también buen tiempo. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Good morning. Can I take your order? Can I take a butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang special na. Okay po. Super combo. Isang ice coffee ice. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Tell me cuando, cuando, cuando. Na di atong notisya esta noche taabla que el Zamboanga City Water District hindi todo tapadirikuhi kun o tapadirikuhi kun maga o tapadirikuhi kun mga vivientes quien tao sa booster pumps por causa fuerte estos esconde. Magahente asigun tao sa booster pump tapribini que el agua liga con otra residencia en vez alyalang kanila por causa tahala usando el booster pump. Amo el razón por que taregula itakuhi kanila el Zamboanga City Water District. Posible ese el di reglamento debe aplicar depende na sitwasyon. Ali na barangay de Bampang por años siya el agua ta liga na mga gripo hasta kilometro sa islang kinuway paliga na medya del barangay. Mga residensya adelante hasta liga na barrio de Arena Blanco nuay mas agua ta sali na gripo. Por eso el gente ta andelang kumpra agua na kilometro 6 donde ta alcanza el pressure del agua del water district. 3 pesos kada galon el agua, sita kumpra sila. Admitido aquellos mga tabende agua na kilometro 6 Pampang que tiene sila booster pump para hala agua. Iya se entra na di ila mga tangke. Iese amo sila tausa para bende na mga gente. Difícil el sitwasyon. Por cuantos año ya no hay cosa manera taas el water district para asiliga kung di ila supply de agua hasta na punta del Arena Blanco. Difícil por causa del gente, amo el tasufri na tiempo de soles. Pero en vez el water district busca solusyon kung di ila problema ya anda asigun kuhi impone multa kanila siendo prohibido usa el booster pump. Ya pagabulta estos mga taman negosyo de agua pero hasta ahora igual lang syempre el sitwasyon. El agua del water district hasta na kilometro sa solamente talaga y hindi tabusca syempre o el gente tabusca syempre donde compra agua para usa na casa. Taapela el mga gente na Zamboanga City Water District para busca solusyon na di na problema hindi kabakuhi ko del mga kien ta usa booster pump siendo alilang sila ta pwede compra agua ke cerca kanila. Necesita aprende acepta sigun el water district que no hay fuerza el di la agua por eso hindi taginda asa na punta del Arena Blanco que necesita sila busca solusyon. Mas agrava el sitwasyon si nuay mas donde compra agua el mga gente na Mampang y Arena Blanco. Mga bisinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970. o 991-2971. ESL de aton mga noticias para esta noche, Febrero 8, 2024. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV 11 News Department, yo si Albert Luna tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.